Абы къинэмыщӏауэ, зэрыжысӏауэ, къэдэрыр ӏуэху щэху. Али, رضي الله عنه, жиӏауэ щыӏэ. Къэдэрыр Аллахь Тэхьэлам и щэхущи, ар къыщӏэбгъэщыну иужь имыт жери. Аль-Къэдэрыр Аллахьым и щэхущи, ар къыщӏэбгъэщыну, къытепхыну, абы и щхьэр къытепхыну иужь имыт. Яни къыпхутехынукъым, ухуейуэ щытми къыпхутехынукъым ар. Уэ езыр ухэзэрыхьынура, уи щхьэр хэзэрыхьынура. Иджы ар дыдэра зэрыщытыр Аллахь Тэхьэлам зыгуэр щищӏэм и дей щӏищӏэм и щхьэусыгъуэр тщӏэкъым дэ, дэ абы хэтщӏыкӏыр мащӏэ дыдэ. Мыр модэу Аллахьым хьэ ищӏа? Жытӏэу абы а упщӏэм жэуап тхуетыну, тхуету щытми, ӏуэху мащӏэ дыдэ ауэдэу щыӏэ тхуетыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис а Муса алейхи сэламымрэ Аль-Хъадырымрэ щызэхуэзам щыгъуэ. Пщӏэрэ абы я хъыбарыр? Кэхф сурэм хэтщ ар. Модэу модэу къыдэхъум, Хъызырым зыгуэр илэжьмэ, Мусам имыдэу. Аргуэру зыгуэр илэжьмэ, аргуэру имыдэу. Аргуэру зыгуэр илэжьмэ, аргуэру имыдэу. Иужьым сыт къыжриӏэжауэ щытар? Ар сэ сэ си унафэкъым ар зэрысщӏар, жери къыжриӏауэ щытакъым. Атӏэ Аллахьым и унафэ, яни мис аль-Къэдэрым щыщ ӏуэхугъуэра. Мис ара щӏыхузэмыгъэзэхуар Муса алейхи сэлам къыщӏыгурымыӏуар ауэдизрэ упщӏэ щӏитыжар ара. Ар ара. Итӏанэ, дауикӏ, Аллахь Тэхьэлам зыгуэр щищӏэкӏэ, зыгуэр щилэжькӏэ ӏущыгъэ гуэр абы хэлъ, дэ къыдгурыӏуэми къыдгурымыӏуэми. Аллахь Тэхьэлам и цӏэхэм щыщ Аль-Хьэким псалъэр. Аль-Хьэким жиӏэу щытмэ, щы къыбгурыӏуэ мэхъу а псалъэ закъуэр. А зы цӏэ закъуэр мыхьэнищ къыпхуох абы. Зыр, мис а жысӏэу щытара, ӏущыгъэшхуэ зыбгъэдэлъ. Сыт илэжьу щытми, ӏущыгъэ гуэрым пыщӏа. Мыбы зыгуэр хэлъщ жыпӏэну. Мыр Алыхьым щищӏакӏэ, Алыхьым къызбгъэдэкӏакӏэ, мыбы зыгуэр хэмылъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым жыпӏэу. Мис апхуэдэу. Етӏуанэрейр Аль-Хьэкимыр Аль-Хьаким жыхуиӏэм хуэдэу къагъэсэбэп. Сыт къикӏыр абы? Унафэ зыщӏ жиӏэура? Езым и унафэмкӏэ псори зезыгъакӏуэ. Ари къокӏ а псалъэ Аль-Хьэким. Ещанэр Аль-Мухьким жиӏэу а мыхьэнэр иӏэу къагъэсэбэп. Абы къикӏыр сыт ищӏами, зэгъэзэхуауэ, дахэу, зы хабзэ дахэм тету ищӏащ жиӏэура. Мис а щыр къокӏ а Хьэким псалъэм. Аллахь Тэхьэлам и цӏэ Аль-Хьэким жаӏэу щытмэ, занщӏэу мис а щыр уигу къэкӏын хуей. Закъуэкъым уигу къэкӏын хуей, атӏэ щы уигу къэкӏыну мыхьэнищ. Ауэ дэ иджыпсту абы щыщу дызыхуейр а ӏущыгъэра. Сыт иӏыс Аллахьым иухауэ щытми, ищӏауэ щытми, абы зы ӏущыгъэ гуэр хэлъ. Ар дэ къыдгурыӏуэнкӏэ хъун, къыдгурымыӏуэнкӏэ хъун. Иджы мы Аль-Къэдэр ӏуэхум теухуауэ цӏыху куэд тегъуэщыкӏа абы, унэхъуа. Щӏытегъуэщыкӏар, гъуэгум щӏытекӏар сыт жыпӏэу щытмэ, мис Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэр, ищӏэхэр хьэ апхуэдэу ищӏрэ, хьэ мыпхуэдэу имыщӏрэ, мыр хьэ мыпхуэдэу къигъэщӏа, мыдрейр хьэ игъэлӏэжа, мыбы хьэ мыр къыщигъэщӏа, мыдрейм хьэ къыщимыгъэщӏарэ, мыр хьэ къулей, мыдрейр хьэ къулейсыз, мыр хьэ муслъымэн, Мыдрейр хьэ джаур жаӏэу мис апхуэдэ упщӏэ куэд яту щӏадзэри, мис абы къыхэкӏа ша щӏэныгъэлӏ. Езым и акъыл цӏыкӏумкӏэ Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэр зэрагъэзэхуэну иужь ихьэри гъуэщахэр жаӏэ цӏыхум. Мис ар къыдгурыӏуэн хуей. Итӏанэ зы щапхъэ щӏэныгъэлӏ гуэрым къехь. Щӏэныгъэ къудейм теухуауэ зы цӏыхум ищӏэр адрейм зэримыщӏэм щхьэкӏэ, цӏыху къудейм дей щапхъэ къэтхьынщи, мыбы ищӏэр мыдрейм зэримыщӏэм щхьэкӏэ е мыбы ищӏэр мыдрейм зэримыщӏэм щхьэкӏэ зэтехуэкъым цӏыхухэр. А? Зэтехуэкъым. Нтӏэ Аллахь Тэхьэлэмрэ цӏыхухэмрэ я щӏэныгъэм уэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку, уеблэмэ зыхуэбгъадэ хъуххэну. Псалъэм и хьэтыркӏэ уэ уи къуэш нэхъыщӏэ жытӏэн е уи къуэ жытӏэн. Абы зыгуэр жыбоӏэ, мыр щӏэ жыбори. Ар ебгъэщӏэну ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏ гуэр. Ар зэрыӏуэхуфӏыр уэ бощӏэ уже. Уэ бгъэунэхуащи бощӏэ, е зыгуэрым къыбжиӏащи бощӏэ. Ауэ мыбы игъэунэхуаӏым, ищӏэӏыми, къодаӏуэм. Къодаӏуэм зыкъретӏэ, зыкъресэ. Къодэӏуэну хуей. Ар щытмэ, и щӏэныгъэр нэскъым абы, и щӏэныгъэр нэскъым. Мис ар ар къыбгурыӏуэу щытмэ щапхъэр, Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэм абы къыбгъэдэкӏхэм дэ ди щӏэныгъэр зэрынэмысынур фӏы дыдэу къыдгуроӏуэ. Итӏанэ хьэдис щыӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ аль-къэдэрым зыгуэрым и гугъу ищӏыну щӏидзэу щытмэ, къызтевгъэувыӏэ жери. Фэри зыри хэжымыӏыхь, абыи зыри жевмыгъэӏэ жи. Фыкъызтеувыӏэ. Ар апхуэдэу укъызтеувыӏэн щыхуейр аль-къэдэрым теухуауэ, щӏэныгъэншэ, Къурӏэным темыщӏыхьауэ, суннэтым къыхэмыхауэ щыпсалъэм дера цӏыху. Амырауэ Къурӏэным къыхэхауэ е хьэдисым къыхэхауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым ар зэпкърихыу щытмэ, абы уедэӏуэн хуей, уеблэмэ зэбгъэщӏэн хуей ар, зумыгъащӏэу хъунукъым, абы щытмэ мыр ди диным и лъабжьэ нэхъ ин дыдэхэм щыщщ. Хьэдисыр зэрыжысӏауэ зэрыбгурыӏуэн хуейр щӏэныгъэншэу фыхэмыпсэлъыхь жиӏэурэ аль-къэдэр ӏуэхум, щӏэныгъэншэу фыхэмыпсэлъыхь. Итӏанэ иджыри зы хьэрыпыбзэм нэгъуэщӏ псалъэ гуэрэ къыщыкъагъэсэбэп аль-къэдэрым ещхьу. Хуэдэ? А? Аль-къэдэр псалъэм пэгъунэгъуу нэгъуэщӏ гуэр жаӏэ. Аа. Аль-къада. Къада. А? Аль-къада жаӏэ, аль-къэдэр жаӏэ. А? Аитӏум къарыкӏыр зы хьэмэрэ зэщхьэ? А? Тӏэкӏу щхьэщыкӏрэ? Къыджеӏэт. А? Зыр жьэкӏэ йоплъ, зыр ӏэкӏэ йоплъ. Абы теухуауэ мис а псалъитӏ щыӏэ аль-иман, аль-ислам жери. А? Мис абы хуэдэу абы теухуауэ зэрыщхьэщыкӏам хуэдэкъэпсым мыбы щхьэи щхьэщыкӏахэм. Хэти аль-къэдэрым къикӏри, аль-къэдэрым къикӏри, аль-къадаӏым къикӏри тӏури зыщ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Ауэдэ щыӏэ. А? Тӏуми къарыкӏыр зы. Мыри къагъэсэбэп, мыри къагъэсэбэп жаӏэ. Хэти аль-къэдэрыр ар Алыхьым и щӏэныгъэра жаӏэ. Иухыныгъэра япэми. Мыдрей аль-къадаӏыр къэхъуа иужькӏэ, а ищӏэр, Алыхьым ищӏэ, и щӏэныгъэр къэхъуа иужькӏэ, а къыщыхъуам и дей ӏуэхур иуха иужькӏэ, абы къада йоджэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Иухауэ щытмэ къэхъуам ар къада, иджыри къэмыхъу щӏыкӏэ къэдэр. Мис апхуэдэу зэхадз. Къывгурыӏуа? Ар ара, иджырикӏи пэублэм щыщу зыгуэр хьэм дыкъеджэн хуейт. Аль-Валид ибн Убадэ жери табиинхэм ящыщ абы къыжиӏэж. Ар сахьабэхэм щыщу Убадэ ибн Ас-Самит и къуэ. Ар зэхэфхагъэн. Убадэ ибн Ас-Самит Аллахь арэзы зыхуэхъуным. Жиӏэт абы. Ди адэм дей сыщӏыхьати, сымаджэу, сымаджэ хьэлъэу, лӏэныгъэр, и лӏэныгъэр къызэрыблэгъар ауэдэу хэплъагъуэр, ауэдэ нэщэнэ хэплъагъуэр. Арати жесӏащ, ар ди адэ, уэсят гуэр къысхуэщӏыж, икӏи уегугъурэ къысхуэщӏ, жиӏащ, нэхъ къыхэхауэрэ нэхъ укъызэлӏалӏэурэ уэсят къысхуэщӏ, жиӏэри. Убадэ къэпсалъэри, Сыкъызыфӏэвгъэтӏысхьэ, жери, къызыфӏагъэтӏысхьащ. Ди къэпсалъэри, уэ жиӏащ и къуэм къепсалъэ. Иманым, и фӏэщхъуныгъэм и ӏэфӏагъыр зыхэпщӏэфыну, Аллахь Тэхьэлэри пэж дыдэу къыпхуэцӏыхуну, Аль-Къэдэрым и хъерри и ӏейри уи фӏэщ мыхъуауэ, жиӏа. Къывгурыӏуа? Иманым и ӏэфӏагъри зыхэпщӏэфыну, Аллахьри пэж дыдэу къыпхуэцӏыхуну, иманым и фӏыри, Аль-Къэдэрым и фӏыри, и ӏейри уи фӏэщ мыхъуауэ. И къуэр къэпсалъэри, а къэхъуа ӏуэхугъуэм, а къэхъуа ӏуэхугъуэр Аллахь Тэхьэлэм а иухыныгъэм щыщу фӏырэ ӏейрэ Дауэ сэ ар къызэрысщӏэн, дауэ зэрызэхэздзынур, жери къыщеупщӏыжым, мис мыуэдэу уегупсысын хуейщ, жиӏащ. Зыгуэр къыпщымыщӏу блэкӏауэ щытмэ, жиӏащи, ар зэи зэрыблэмыкӏынур уи фӏэщ хъунщ. Ар зэи къызэрыптемыхуэнур уи фӏэщ хъунщ. Зыгуэр къыптехуу блэмыкӏамэ, ар зэи зэрыблэмыкӏынури уи фӏэщ хъунщ. А къэхъуам узэрыфӏэмыкӏынур уи фӏэщ хъунщ. Акӏэ къыпещэри, мис иджы хьэдис дыдэм дыносри, сэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэу зэхэсхащ. Аллахь Тэхьэлэм япэ дыдэ къалэмыр къыщигъащӏэм, о къалэмыр? Зэрытхэрэ къыщигъащӏэм жриӏащ. Абы дыкъеджа нетӏэ. А? Къеджа нетӏэ къедэуа. Дауэ жриӏа? Тхы жери жриӏа. Абдежым дей къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъунур иригъэтхащ. Адэкӏэ къыпещэ Убадэ и псалъэми, Моуа си щӏалэр. А иджыпсту бжесӏам утемыту дунейм уехыжу щытмэ, жыхьэнэмэм ухыхьэнущ, жери. Мис а иджыпсту бжесӏам утемыту, ар уи фӏэщ мыхъуу дунейм уехыжмэ, жыхьэнэмэм ухыхьэнущ, жери. Мис абы къыхощ а къэдэрым и ӏуэхур зэрыӏуэхушхуэр, ар зэрымыӏуэху цӏыкӏур. Мыкӏэ Ибн Аббас Алыхь арэзы хуэхъуным и хьэдисри щӏыгъу иджын бегъымбар алейхьи сэлам и ужь ису, шым е махъшэм зыгуэрым тесу муэдэу къызжиӏат жери, абы щыщ дунейм щыщрэ ӏуммэт псо къызэхуэсрэ мыбы зыгуэркӏэ сэбэп дыхуэхъунщ жаӏэрэ мурад ящӏу щытмэ, Алыхьым иухакӏэ фӏэкӏа зыкӏэ сэбэп къыпхуэхъуфынукъым. Цӏыху псор зэхуэсрэ мыбы зыгуэркӏэ ди зэран едгъэкӏынщ жаӏэу щытми, Алыхьым имыуха гуэркӏэ зэран и зэран къагъэкӏыфыну. Ар Алыхьым иуха. Къалэм зэратхари яӏэтыжа, ар зытратха тхылъымпӏэри гъущыжащ жери, зыри зэрамыхъуэкӏыжыну ауэдэу щытщ жери. Абыи къыхощ ар. Итӏанэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассаламым и дуахэм щыщщ мис мыр. Я Аллахь, жиӏэт, сэ сынолъэӏу. Си гум быдэу кӏэрыпщӏэн ӏиман къызэптынущ. Си гум быдэу кӏэрыпщӏэн ӏиман къызэптынущ. Адэкӏэ къыпещэри, ауэ къысщыщӏыну схуэптхам фӏэкӏа къызэрысщымыщӏынур быдэу зыхэсщӏу сыхъур. Ар си фӏэщ хъууэ сыхъур. Мы дунягъэм теухуауэ къызэптари, къызэптамкӏи арэзы сыхъур. Мис апхуэдэ ӏиман къызэт. Мис апхуэдэу дуӏа ищӏу щыта бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Хьэрыпыбзэкӏэ Аллахуммэ инни асӏалука Аллахуммэ инни асӏалука иманан يباشر قلبي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي حتى أعلم أنه حتى أعلم أنه لا يصيبني لا يصيبني إلا ما كتبت لي لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورضا من المعيشة ورضا من المعيشة بما قسمت لي بما قسمت لي Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл имамышхуэм езым иригъэджэжа цӏыхухэм ящыщу езым хуэдэу имамышхуэ ар икӏи Ибрахим аль-Хьэрби жиӏауэ щыӏэ. Дунейм Цӏыху губзыгъэу тетыр псоми зэакъылэгъуу зэдыжаӏащ. Алыхьым и ухыныгъэмкӏэ арэзы мыхъур цӏыхур дунейм зэикӏи тыншыгъуэ зэримыгъуэтынур. Зэикӏи зэрымытыншынур. Угурыӏуа, муслъымэни мымуслъымэни мы дунейм цӏыху губзыгъэу тетхэр псоми зэакъылэгъуу зэдыжаӏащ. Мис Алыхьым и ухыныгъэр зи фӏэщ мыхъум, ар къызыгурымыӏуэ цӏыхум зэикӏи тыншыгъуэ зэримыгъуэтынур. Ар ара? Ауэ мыкӏэ зыкъэбгъэзэжу щытмэ, аль-къэдр, Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ пщӏыуэ, Алыхьым иухати къысӏэщӏэщӏащ, Алыхьым иухати схузэфӏэкӏакъым жыпӏэу, Гуэныхьхэм Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ хуэпщӏыну жыпӏынщ, жиӏэу щӏэныгъэлӏ. Ар Ибрахим жызыӏэр мыкӏэ къыпещэ нэгъуэщӏ гуэрым. Аль-къэдэрыр зыми щхьэусыгъуэ хуэхъукъым гуэныхь къихьынур. Абы щытмэ Алыхьым и ухыныгъэм ухигъэзыхькъым уэ. Алыхьым и ухыныгъэм ухигъэзыхькъым зыгуэр уигъэщӏэну е зыгуэр уимыгъэщӏэнур. Атӏэ Алыхьым фӏы щӏэ жиӏащи фӏы щӏэ, ӏей умыщӏэ, къыбжиӏащи ӏей умыщӏэ. Зыгуэр щыпщӏэм дей уэ езыр ухуейуэ зэрыпщӏэр зыхыбощӏэж. Псапэ щыпщӏэм дей уэ ухуейуэ зэрыпщӏэр зыхыбощӏэ. ӏей щыпщӏэм дей уэ ухуейуэ зэрыпщӏэр зыхыбощӏэ, зыми узэрыхимыгъэзыхьыр. Ауэ а псап гуэныхь гуэр къэпӏэщӏэщӏа иужькӏэ е пщӏа иужькӏэ уэ езым зомыгъэкъуэншэжын папщӏэкӏэ, уэ езым уи щхьэм ныкъусаныгъэ хуомыхьыжын папщӏэ, Алыхьым хубохь гъуэгури. Алыхьым иухати сщӏащ. Ар хьэдэгъуэдахэ. Уи щхьэм хуомыгъэфащэр Алыхьым пхьыуэ хуэбгъэфэщэну. Ибн Умар, Алыхь арэзы зыхуэхъуным зыгуэрым къыжраӏащ. Модэу зы гуп щыӏэщ, жиӏащ. Гуэныхь ялэжь, зинэ ящӏ, фадэ еф, дыгъуэ, цӏыху яукӏ. Итӏанэ ар Алыхьым ауэдэу иухат. Алыхьым иухами дэ дыфӏэкӏыфынутэкъым, жаӏэ, жи абы иужькӏэ. Мис ауэдэу жызыӏэхэр дауэ къыпщыхъурэ, жери щеупщӏу щытмэ, а? Къэгубжьауэ щыта Умар, Ибн Умар егъэлеяуэ. Ӏей дыдэу къэгубжьри, мис мыр жиӏауэ щыта. Мис мыр гукӏэ зэгъэщӏэну хуейхэм щыщ мыбы жиӏар. Мис мыр фӏы дыдэу къыгурегъаӏуэ аль-къэдэр зиӏысыр. Жиӏа сыт? Субхьан Аллахи аль-азим, жери япэкӏэ жиӏа, ар игъэщӏагъуэу. Пэж жиӏащ, Аллахьым ищӏэт, ахэм ар зэращӏэнур жиӏащ. Аллахьым ищӏэт, ар абыхэм зэращӏэнур жиӏащ, ауэдэ гуэныхь зэрищӏэнур Аллахьым имыщӏэу дауэ? Ещӏэ. Ауэ Аллахьым и щӏэныгъэм ахэр хигъэзыхьа жиӏащ. Къакӏуэу къыхигъэзыхьа ауэдэ гуэныхь ищӏэну жиӏащ. Аллахьым и щӏэныгъэр зэщхьыр жиӏащ. Мис абдейра зыхуейр. Алыхьым и щӏэныгъэр зэщхьыр мис мы уафэ къыфщхьэщытым, мис мы щӏылъэ фызытетым ещхь жиӏащ. Мис мы уафэ къыфщхьэщытым, мис мы щӏылъэ фызытетым ещхь жиӏащ. Мы уафэ къыфщхьэщытым фызэримыкӏыфынум хуэдэу, мы щӏылъэ фызытетми фызэрыхэмыкӏыфынум хуэдэу, Ауэдэ къэпсу Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэм фыщӏэкӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфыну. Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэм фыщӏэкӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфыну. Апхуэдэ къэпсу мы уафэмрэ мы щӏылъэмрэ гуэныхь гуэр пщӏэну узэрахамыгъэзыхьым хуэдэ къэпсу, залымыгъэкӏэ зыгуэр уагъэщӏэну зэрыхэмытым хуэдэ къэпсу, Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэми ухигъэзыхькъым. Къывгурыӏуа? Щапхъэ къывгурыӏуа? Итӏанэ къыпещэ Ибн Умари, Ибн Умар къыпещэ зыкӏи цӏыхум жи, гуэныхь илэжьу, гуэныхь пэж дыдэу гуэныхь къихьрэ жи. Итӏанэ гуэныхь къызэрихьамкӏэ зиумысыжу щытмэ жи, зищӏэжу щытмэ, ар куэдкӏэ нэхъыфӏщ сэ си дежкӏэ жи. Мыдрей нэгъуэщӏ цӏыхуу махуэми нэщӏу, жэщми нэмэз ищӏу, итӏанэ Аллахь Тэхьэлам Гуэныхь елэжь, гуэныхь цӏыхум ирегъащӏэ, жиӏэу мис ауэдэу жызыӏэм нэхърэ жери. Къывгурыӏуа? Сэ сегъащӏэ залымыгъэкӏэ, жиӏэу мис ауэдэу жызыӏэм нэхърэ жери. Мис Ибн Умар зэра щӏыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм я щӏэныгъэм хуэдэ зэи хъунукъым иужькӏэ щыӏа жери. Мыбы иджыту жиӏар тхылъ псокӏэ Яхужыӏэура иджыту щыӏэ цӏыхухэм. Мыбы зэщӏэкъуауэ зы псалъэ зэпха зытукӏэ жиӏэри ежьэжа. Иужькӏэ Тхьэм жиӏэу щытмэ, мис Аллахь Тэхьэлам иухам узэрыфӏэмыкӏыным и щапхъэу мы дунейм къэхъуауэ, дэтхэнэ зыми мыбдеж щӏэсми щапхъэ гуэр къыхуэхьынкӏэ хъунщ абы, ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ хьэлэмэту къэхъуахэм я щапхъэ зыбжанэ къэкӏуэнущи, ар дэрсым и кӏэм дей дыхунэсу щытмэ, Аллахьым жиӏэмэ, дыкъеджэн.